Oke teman-teman, air kelapanya segar, manis. Panas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di video saya di channel Andri Merintis. Kali ini saya ngebolang di hutan karena hari ini tanggal merah, tanggal 22 ya, tanggal 22 Maret. Dan alhamdulillah besok kita jumpa lagi dengan bulan Ramadan. Mudah-mudahan puasa kita tamat sampai Idul Fitri ya. Oke, buat teman-teman yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Mudah-mudahan selalu diberi kesehatan, diberi rezeki yang banyak, mudah, luas, dan barokah. Amin. Buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe biar saya tambah semangat bikin videonya. Oke, kita lanjut aja langsung. Lanjut. Oke teman-teman, di tengah perjalanan saya menemukan pohon kelapa. Mantap. Kayaknya seger. Oke, kita ambil dulu. Kita ambil pohon kelapanya. Oke, saya udah ambil 3 kelapanya. Lumayan, pelepas dahaga, seger. Kita buka satu dulu, kita minum airnya. Oke, lanjut. Oke teman-teman, air kelapanya segar, manis.
Kayaknya yang ini masih muda banget, belum ada kelapanya. Airnya juga belum terlalu manis. Oke teman-teman, rencana kita mau ambil yang manis, yang tadi yang ada kelapanya. Kita mau bawa pulang ya, buat berbuka puasa ntar. Oke. Oke, saya udah ambil kelapanya 3. Susah, 3 aja. Oke, lanjut. Kita cari sarang burung lagi, mudah-mudahan dapat. Oke teman-teman, kita lanjut cari sarang burung. Tadi saya dengar suara burung bubut ya di sana, sebelah sana, kayak lagi ngasih pakan anakannya. Oke, kita lanjut cari. Saya lagi di hutan ya teman-teman, cuman sekarang hutannya jadi milik PT ya, milik perusahaan. Dulunya ini kebun saya, cuman sekarang jadi PT ya, ini PT. Nah, suaranya ada di sebelah sana ya. Oke, lanjut. Tadi ada indukannya terbang ya teman-teman, tadi indukannya terbang dari sana. Nah, dengar kan? Nah, itu suara burung bubut ya teman-teman. Mana ya? Nah, tuh, teman-teman. Tuh. Tangan sayanya gemetar, nggak kelihatan. Wah, terbang. Oke, kita cari dulu sarangnya, mudah-mudahan ketemu. Biasanya sarang burung bubut itu bersarangnya di tempat-tempat kayak gini ya, atau di kayak gini, di semak-semak. Oke, kita cari. Udah saya cari sampai berputar-putar ke sana, gak ada. Kayaknya burung bubutnya nggak bersarang di sini, kayaknya di tempat lain. Kayaknya di sini cuman apa ya, nyari umpan buat anaknya. Harusnya ada cara satu lagi kita pantau, tapi saya udah capek, mau istirahat ke saung, mau ngopi. Udah jam 12 kurang. Oke, lanjut. Kita ke saung dulu, mau ngopi ya. Alhamdulillah kita sudah sampai di saung. Kita mau bikin kopi dulu, mau ngopi.
Udah jam 12 nih. Ngopi. Cuacanya gerah, mendung. Mendung tapi nggak ada angin, panas. Itu tadi saya itu dari sana ya. Nah, dari dalam sana. Di sana ada panel ya, panel PT. Tadi kita ke dalam panel PT. Oke, lanjut ah, kopi. Panas. Kita belum dapat burung, cuma dapat ini kelapa. Sama ini saya tadi ngambil ini sama bunganya buat digoreng, dioseng buat sahur. Nanti buat sahur besok ya, besok kan mulai puasa ya, buat yang muslim besok puasa, insya Allah puasa. Oke. Ini bunganya, bunga apa ya namanya, lengkoas ya. Ini lengkoas, kalau di tempat saya laja, namanya laja. Nggak tahu kalau di tempat teman-teman. Lengkoas mau saya bawa pulang. Kalau besok kan nggak bisa ngopi kalau puasa. Ya kalau nggak puasa ya beda lagi ceritanya.
panas. Oke, kita istirahat, ngopi dulu. Kalau udah istirahat kita lanjut. Oke, saya udah berangkat lagi tadi nyari sarang burung, cuman nggak dapet. Sekarang susah banget nyari sarang burung, mungkin belum musimnya atau gimana. Saya cuman dapat ini, mana, gelap parah. Saya cuman dapat ini, lumayan banyak. Rencana mau saya kupas biar enggak berat dibawa pulangnya. Oke, terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Sampai jumpa lagi di video lainnya. Oke, kita tutup saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.